Komisaun D Parlamentu Nasionál hein hela pedidu husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, hodi halo proposta kona-ba alterasaun Lei Traballu. Vise-Prezidente Komisaun D, ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, Deputadu Manuel Noronha, hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira, tersa-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, liga ho komemorasaun Loron Mundiál Traballadór nian, ne'ebé besik daudaun. Parlamentu Nasionál mós preokupa kona-ba saláriu mínimu ba traballadór sira, no husu ba SEFOPE atu haree ona lei refere. Nune'e reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e sujere ba governu atu proteje direitu traballadór timoroan sira-nian, liuhusi hasa'e sira-nia saláriu. Portantu, komemorasaun Loron Traballadór ne'e importante atu halo reflesaun ba sira-nia servisu tomak, no governu presiza iha planu ne'ebé boot hodi asegura direitu traballadór sira-nian, presiza haree mós ba problema balun ne'ebé fó impaktu ba traballadór sira, hodi foti desizaun liga ho situasaun ekonomia rai-laran. Ne'e, hanesan Komisaun D atu hatete katak ita mós preokupa kona-ba saláriu mínimu. Maibé Lei Traballadór ne'e parte SEFOPE nia servisu. Parte SEFOPE nia servisu, oinsá mak bele haree Lei Traballu, Lei de Traballu kona-ba servisu. I komemorasaun Loron Traballadór ne'e atu halo reflesaun ba sira-nia servisu tomak, i governu presiza mós haree ba sira. Ita bele hatete katak governu ne'e komesa atu halakon no atu mantein solid iha planu ne'ebé maka governu iha intensaun ne'ebé maka boot para atu bele asegura. Maibé dala ruma haree ba impaktu sira balu, haree ba buat seluk ne'ebé maka fó hela impaktu, tanba ne'e maka la seidauk bele fleksibilizá. Maibé ita presiza duni haree sira-nia saláriu. Oinsá komunikasaun ho Komisaun D ho governu SEFOPE tanba agora mós haree lei ne'e. Ita hein de'it pedidu husi sira. Karik sira mak hato'o sira-nia proposta mai, husi Komisaun D bele halo diskusaun para halo. Situasaun atuál. Haree ona asuntu ida-ne'e, ami mós halo ona diskusaun ba asuntu ida-ne'e, i ami mós kria hela ekipa ida para halo monitorizasaun ba ida-ne'e. Informasaun ne'e mós ami fó ona ba parte governu, liuliu ba SEFOPE para bele kontrola ba situasaun. Tanba ita-nia ema sira bá iha ne'ebá ne'e, ita hatene katak servisu, dala ruma balu 24 jam. Sira servisu fora da, mas sira bele hetan per diem. Se sira hetan hela per diem, signifika katak la'o di'ak. Tanba ita hein, durante ne'e Komisaun D hein kuandu iha problema ne'ebé mak sira hasoru, sira sempre mai hato'o ba komisaun, komisaun la nonook para atu haree situasaun. Kona-ba traballadór sira ne'ebé servisu iha kompañia xineza, Komisaun D halo ona diskusaun hodi kria ekipa ida atu halo monitorizasaun ba direitu traballadór timoroan sira, no orienta ona SEFOPE atu halo kontrolu ba situasaun ne'e, tanba dala ruma traballadór balun hala'o servisu 24 horas. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.